Nteere ciembe mamburene ya Madaraka, siasa cia utongeria bwa kaunti ya Meru nicionekanite kuringwa. Naria MCA wa Igembe East onekete kwaluka na kuwa na kugwata mbaru utongeria bwa ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Ntuku imwe aki nyuma ya munini wa spika Mwenda Ali kinya we kwaluka na kuwa na kugwata mbaru utongeria bwa ngavana Kawira. Akera mamburene ya jaria kubwithikirite cukuru ya Nthare, abisa munene kiri rwangi rwa uriti ngugi bwa mwingi ndene ya kaunti ya Meru James Mutia nameneretie mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi ni kiria kuwa ka kumenerethia Meru na kinya kuunjira Meru batikare woti. Marion Karugi aina riboti ii. Naye shiko kazi yake, sawa gani elezeni? Kuosha vyombo ni kwake, pesa zangu nalipeni. Ni kiathone kia ukungwira ntuku ya Madaraka Day nthigurune, kiria kikubwithikite kiri sub-county njeru ya Kiengu, kianene kia Nthare Catholic Parish, na aratongeria mwanya mwanya na akari ba wadi ya Igembe East bociumiritie na wingi. Kiathone nakio MCA wa wadi ii Titus Muriithi Mutiria onanitie kugwata mbaru ngavana wa Meru Kawira Mwangaza nyuma ya kwithirwa bari na nkucanio na ari umwe wa MCAs bara bararuyaa na utongeria bwawe. Twareteranga mantu ja mbene county, na no tukwa mantu yendelee, lakini nontu Kimiru nawe kuwa mwingi iyo yo bata zaidi ya public. Babu ibo bora twatanire na Excellency mia kwa mia. Ibo kwenda bwe, kana tuendelee na wewe. Ibo twatanire, ibo nini jana? Bwana Mutia, nontu we no antumire akuru. Kwina baba tumire wakwa jo, bwana Lewis na Job. Sira baria bo baria barungame. Au ni mapacha. Bauma wabo basa ntuku ingi bambira, "Murimi ukwenda ri, batugaria munene." Na ino ntu ndauite bi kwenda Nthare mbwa uria mbei ya county ya mbere. Au ibo ntu ba Nthare. Ndaugire bati kwenjwa Nthare. Na uni ndabwire ara bambira mbeje mbwau, nyongenja. Mheshimiwa wetu wa Igembe East, Mheshimiwa Muri, ka ngutume nontu inkumenya woni wisi mantu ya wodi, iwisi mantu ya county uria ritangwi nontu you have worked in this system. Ita wite MCAs bau bangi bonthe bakureana na mama ubere utithio tukwona turia gwatanira nau na ngavana. Kiathone kii, atongeria ni barombete ngwataniro kauntine ya Meru. James Mutia, uria ni CEO wa Public Service kauntine ya Meru, akiwata mbaru MCA Muri kiri kaborio ya ngavana na kumeneria mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, akiuga ni ka kuingithia thoko abiashara batikare oti. Na Muri ndiangite kiri thirikari cia kaunti, ukiagurwa na ngavana wethia wi thinene muno. Kinya antu betu batumba utethio. Ikuringana ringi twacha uchukua mantu maya kinya akarema rimwe. Nontu bwa ndwa. Utie maana ya ndwa, ngavana Kawira na atarirwe. Thina kwina arume batutikenetharia atia? Lakini ngavana no uu? Ngavana ni nani? Bwana ACC, kuna mtu mwingine anatusumbua sana. Areta akinga thoko cietu. Uni ndi acting chief officer, trade, tourism, na cooperatives. Bwana ACC, Mheshimiwa Mpuru atati mathoko akainga. Iu ikwethira muntu atina order. Ka thoko ciingawa ni MP? Ina kuma kwinga thoko cietu. Uu Madam ACC untu bichino ng'enti uu na wi sawasawa. Mukuru Mpuru ankwenda utuma mwana akinga thoko, mwate umwike ndene. Kana atikwa ndene. Awa ataithia atia? Ichelo kwa kuinga. We wakite cio. Twati atongoria betu mbaru, baria tuthurite na kura cietu, nontu ni atongoria babea, na atongoria bakwenda uturitira ngui, na baina nkoro imbea, tubekire, tubaiike, nikenda baumba ututongoria, nontu twabatarire, nikenda batu represent na ara mbere, na riria twaba support, na riria twaba heshima, iyo bakaumba guteywa kinya na ara mbere, iyo tukaumba kwona matunda nene kuntu kuku kwetu. Na ukonie kithomo, ACC wa sub-county ya Naomi Kabari naritite mukana kiri antu arume bara bakwenyangia ana banini batwali na kuwa suma yo iri riko. Naomba hivi, tuamkane na watoto wadogo wasome ili tuweze kubadilisha huko. Na nilisema hivi wakati tulifanya baraza hapa, hatutachoka kushika mwenye anacheza na mtoto mdogo. Tutawashika wote, hata kama natetea boy child, kwa upande mwingine ananiangusha. Wachana na huo mtoto. Wacha kuona msichana sababu ako Wangare Secondary ati ametosha kuoga. Huyo ni mtoto. Huyo ni mtoto, tuachane na yeye asome, amalize masomo yake. Nkiripotera Weru TV kuuma Nthare, wadi ya Igembe East, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.